O bi ki zaŋli ti paɣaba ka di tu ka o niŋli ka di ŋmanila dee binshaɣu n nyɛli. Oh! Ti naba ala pari yi chaŋ yi ʒirila yi paɣaba shɛm. N duɣi nuli n mɔri saɣima. Paɣa ŋun tumi ka o nini neei ka bi dihiri sheera sabin ka o pun neei. O ni ti yɛn gbaagi a ka o yɛli a fufu neei. A nini nya. A noli ku tooi fufu. Ba niŋ ka kahi niŋ ka din ŋub ka chaŋ. Man yɛla ni a duɣi ka a zaɣisi a ni yuuni li ŋɔ a noli biɛhigu hali di kom bee n-kpe a noli. Saha noli sa ka deei a kanda wiiwii maa. Yɛli ni a duɣi ka a zaɣisi yuli ŋɔ yi bi a noli bɛ n tolli a noli bɛ n tolli. Ti ma ka funu. Kuɣusi ʒiriba loori ya. Eh, a kuɣusi ʒiriba loori ya. Wai. Ai nuli na bi suuma ka bi luri kuɣusi zuɣu. Pashe pashe pashe. O nyuŋɔ ŋɔ tiŋ ŋɔ je. Ye nuli ŋɔ na yaa bi suuma ka kuɣusi zuɣu luri ŋɔ. Niŋ ka ti yahali ŋɔ yaa ka chaŋ biɛri kuɣusi ŋɔ. Yuli na yaa bi ka a pii. Yuli ŋɔ maa ne ŋun ka. Abu. Ni. Ma ne ŋun ka. Oi, tiam ŋun yuli. Ka sai. Nyini. Oi, ya. Eh. Okey, babian. Babia. Wai. Ma marfa ko, marfa ko ka mo. O chaŋ ka bi ti kpa ti yɛn kɔŋ dini. Nyini, nyini. A ti dama ni bua sa. Chana. Ah, nyini ni bua. Ma ni bɔri ni o yihi o maŋ polo. Ah, ŋun ka ŋmɛ malifa varisira. N yim na maa. Kukoli maa ku nyɛhigi ma mi ti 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 je ti. N chaŋ ti ni chaŋ dee ya polo ŋmɛ malifa nima ki ti zaŋ malifa varisiri ma. An yuli maa. I kula ŋun mi la. N zaŋ li to a noli. To ŋuna a yɛn ŋmɛmi ka zani ka ti zaŋ Ka nyin di bi zani. Dini mi mi piɛla a yi ti salo nyaanga ka to a mi ni yi shɛli maa na ni labina maa yi di mali shili labina kpɛ ŋɔ binshaɣu din yɛn niŋ maa yi naan ku bɔrili. Hey! Ah! Shege so ŋun ŋmɛ malibu maa o yimna. Shege daa duri maa yaɣaya gari maa yaɣaya. N ni chaŋ n tuhi tɔbu shɛŋa ka.